шул фирмада эшлиң, атна саен шашлык ашатып тәтри, әйтәм, лиу, шушка әйтенә шашлык беләсезме? Үземне сатыйм әле. Нык тәмле иде. Ой, менә хәзер китереп бирсәләр, хәзер дә ашап куярга. Концерттан соң, точнее, концерт барган вакытта юк инде. Хәзер кайфлы шагы күршәбезнең аңладыгыз кайфлы шагы ничә икәнен, тиге, ул хатын тиге битереп сөйләмим. Ну, кешенең законны җалып ит инде, ничектер тиге ялып итәргә кирәк. Миш каршына барып утырыр, тиге шилтәр юшканы ача, шилтәрне ачып куя да. Аннан исегездән икән, әбиләр урындыгы бар иде, бездә дә бар, белмисез? Теге голубой түсті, яркий голубой түсті, красканың үстінде бояғандардан бояған аны біз қырып алып бітіріп болмайды. Бар еді ма шондай орында? Теге ортасы тишік, бармақ мұтығасың да шондан көтеріп алып кетесің. Әй ме? Шылай ме? Дұрыс пе? Дұрыс, конечно. Ана шондай орындыққа барып отырыр, бір тізін шәншіп, анасын тәмәкісін қағызып жіберір еді. И отыра, тәмәкі тартып. Мансының тәмәкі тартқанына қатынының ачуы келе. И чайни башлай тегене. Жырлый башлый. Тегесе уккали бит инде. Катын уккали мынсы уже карагачтансын, карын карагачтан. Анан жырлый башлый. Уккаласан әйдә уккала дип. Аха, мәйтәм беренче стадиясы башланды. Без тегендә уже иптәш кыз белән кем нәрсә эшли, телевизор карый, уйнай, шунда рәсем ясый, языша, китап укый, шунда мәтәшкән булды инде. Аннан соң катын Тогынга ишеден ораб ашулана да, амазын бұра матур сөзіне айтып қоя да, анна мұнсы жырлы. Әйтмә син ауыр сөз, әйтмә туыс деп. Мына шыншы жырлар мында кіріп қалған жамағат, білесіз ма? Хазір бұ жырны мен алып келдім. Хазір әйтем қойсыз екен. Но бұ жырны мен гене башқармаймын, сіз дә жырлысыз. Мен тоқтап қалам, сіз дәвам етесіз. Артта сөзлері шығып барасы. Фәдис абый Әганиев, әйтмә син. Ауыр сөз бір келеді. Көресіз ба балаңызда? Көрінеме? Кей кіріп кеттілә шында бір қашан әйтмәсін ауыр сөз. Қазір өзіңіз.